Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Zaki dan hari ini saya akan membuat video perakitan smoke detector untuk tugas lanjutan saya yang sebelumnya itu menjelaskan alat-alat yang diperlukan untuk membuat smoke detector. Saya ulangi ya, nama saya Muhammad Zaki dari SMK 7 Samarinda, jurusan TKJ, kelas TKJ 1. Baiklah, sekarang kita mulai ke alat-alatnya, bukan alat dan bahan, bukan makanan soalnya. Pertama kita siapkan breadboard, kita colok di bagian, kita pasang konektornya dulu ya, konektor WMUS-nya ini kita pasang pakai konektor ini, kita colok di bagian H1 sampai H8 ya, H1 sampai 8, yang satunya di bagian A1 sampai A8. Nah, kelihatan ya, kurang rata. Nah, itu benar. Nah, oke, sekarang kita pasang WMUS-nya nih, WMUS-nya sesuaikan aja pinnya. Nah, jadinya bakal kayak gini. Ini bagian anunya. Nah, baru sekarang kita bakal pasang smoke detektornya di bagian ujung, bagian J30, dari J27 sampai J30. Oke, sekarang kita hanya perlu masukkan kabel jumper yang male to male ya. Pertama saya pakai warna kuning aja, buat ini samakan nih. Nah, ada AO kan, kita pasang di bagian I27, yang satunya kita samakan AO di sini di I7. Oke, sekarang kita ambil powernya di D0, ini pin I6. Oke, di pin I6 kita colok ke D0 juga di bagian groundnya di ground ini di H29, I6 H29 itu buat kabel ground. Baru I7 ke I27. Nah, baru pasang yang terakhir ini kita pasang di G30 dan di I1. Oke, begini. Nah, oke, jadinya bakal begini ya. Oke, ini tinggal kita konekkan ke aplikasi Arduino buat ngesetting codingannya. Terus kita bisa ya buat setting codingannya. Kesimpulannya, video saya buat ini adalah video perakitan smoke detector. Video baru, saran saya bisa download Blink di Play Store buat konektor yang wirelessnya, buat wireless WMUS-nya. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe channel PPTIK ITB. Itu saya sudah kasih gambarnya, PPTIK ITB official. Jangan lupa di subscribe ya, nyalakan loncengnya juga biar kalau ada video baru bisa kalian tonton. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.